Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. We may take our seats.
and gentlemen, may I now invite the Chief of Defense Force, General Dr. Paul Valentino Piri, and the incoming President, His Excellency Professor Arthur Peter Mutariga, to stand and take their positions for this important ceremony. Immediately after the presentation of the sword of command to the new President and Commander-in-Chief of the Malawi Defense Force, he will be accorded a presidential salute that will be followed by the national anthem. Your Excellencies, distinguished ladies and gentlemen, it is now time to witness the presentation of the sword of command to be brought forward by Lieutenant Ishmael Mpoma and will be taken out of his case by the Malawi Defense Force Joint Headquarters Deputy Chief of Staff, Lieutenant Colonel Hastings Subiri. Lieutenant Mpoma. Your Excellencies, distinguished ladies and gentlemen, the sword of command symbolizes the authority of the Commander-in-Chief over the armed forces. Its transfer signifies the new leader's unwavering commitment to uphold military discipline and ensure the security of our nation. This sword acknowledges the trust placed in our President to lead with courage and integrity, safeguarding the freedoms and rights of all Malawians. We may take our seats. Your Excellencies, distinguished ladies and gentlemen, it is a tradition that after the inauguration of the new president as Commander-in-Chief, the parade marches past in slow and quick time. This is a magnificent ritual that embodies respect, loyalty, unity, and readiness. It serves to reinforce the authority of the new leader, celebrate national pride, and demonstrate the commitment of the armed forces to protect and save the nation under the new administration. Shortly, Your Excellency,
asilikali a MTF akufuna ayende delete. Kulujiri ndipo pambuyo pake pali amene akulamula division number 1 Major Dalitso Jimmy Jesman, ndipo to division number 2 akulamula Dalitso Zak Montero, ndipo division number 3 amene akulamula Lieutenant Ferhero Jasi Lungu, ndipo pambuyo pa division number 3 pa division number 4 Lieutenant Kingston Aguero Chizinga. Monga na bempera kuti mbendera za ulemu zikamadutsa ndi pamene pafupi naye patakhala tizimira kupereka kuonwa. Ndipo mbendera za ulemu zimenezi amene anyamula ndi Lieutenant Ekayala Msisha ndiponso Lieutenant Nama Chirungo ndi Major David Morton Chimbayo, ndipo division number 6 amene akulamula ndi Lieutenant Catherine Ntanga. Division number 7 pa Lieutenant Taunga Nyirenda, ndipo division number 8 pa Captain Henry Ntani, ndipo kumbuyo kwenikweniko kuli Parade Second of Command Major Victor
Richard Karutera, Sergeant Lawrence Manyozo. Ndipo mkulu wa bandi amene ali director of music ndi Colonel Lawson Chisambi. Ndipo drum sergeant members athu lero lino tili ndi Sergeant Chipiliro Suware ndipo Lance Corporal Anita Chinyama. Parade coordinator amene amaonetsetsa kuti pereteyu ayende bwino ni Lieutenant Vincent Chitsuro. President wetu Ramai Ndabambo, asilikali amene ali mbalumu akuchoka ku nthambi zosiyanasiyana za Malawi Defense Force. Amene moto wa asilikali ochoka ku Malawi Army, awatu ndi asilikali aja amakhudzidwa ndi kumenya nkhondo ya pamtunda, kufiira kutunda ndiponso matrauza akuda. Ndipo mbalumu tikuonanso asilikali omwe avala zovala zakuda, ndipo iwowa ndi asilikali aja amenya nkhondo ya mndeke. Mwepo soto tikuona asilikali amene avala zovala zoyera, ndipo iwowa ndi anzathu amene amadziwika bwino ndi kumenya nkhondo ya pamadzi. Ndipo tikayang'anitsitsa tionanso kuti pali asilikali ena amene avala mabareta ameru, amene watu ndi asilikali aja amamenya nkhondo pokadumpha mu ndege. Precision and unwavering readiness of the armed forces. Marching in time emphasizes the meticulous control and flawless synchronization of the troops, showcasing the extensive and rigorous training they have diligently undergone. This deliberate and measured pace highlights the ability to conversion and also a sense of respect for the education and the stability of the new commander-in-chief. Each step taken in short time connects with the values
stand for the national anthem. Distinguished invited guests, ladies and gentlemen, it is now time for the foreign heads of state to pay compliments to the President of the Republic of Malawi, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Allow me now to hand it over to my Program Director. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.